Hello dears, how are you? I hope that all of you are okay. I hope that all of you are also warm, having a good time in this rainy weather and in this cold weather. إن شاء الله تكونوا جميعا كويسين ومتدفين منيح وقاعدين كويس ومستمتعين بوقتكم. But it's good to study a little bit. حلو إنه ندرس شوية صغيرة, okay? As you remember, in the previous lessons or in the previous videos, we started talking about Mr. Duffy's workshop, our lesson. And if you remember, I told you it's a character description أو description of a character. كان هو عبارة عن وصف، وإحنا كل ال concentration اللي بدنا نركز عليه بال this text comprehension إنه we are going to concentrate on a description. رح نركز على ال description. طيب، in the previous lesson، في الدرس الماضي، كنا نحكي عن how did George describe Mr. Or the way that Mr. Duffy was, or what was Mr. Duffy doing when George arrived to the workshop. احنا المرة الماضية حكينا عن كيف جورج وصف لنا شو كان عم يعمل Mr. Duffy والطريقة، the way that he was standing, the way that he was thinking, the way that he was doing things، كيف كانت الطريقة. وكان يوصف لنا كمان بال place، the place surround him، في المكان المحيط فيه. فمثلا من الأشياء اللي حكى لنا إياها إنه كان في عنده عندنا هون، كان في عنده on the wall beside him، في الحائط المجاور لإله، كان في إيش؟ كان clean but not sorry, clean but well used screwdrivers، يعني نضاف ولكن مستخدمين بشكل جيد، screwdrivers اللي هو مفكات، chisels and pliers of varying sizes. يعني كان عندنا screwdrivers واللي هي المفكات وال chisels وال pliers، كان ايش مالهم؟ Varying sizes، يعني بأحجام مختلفة، ranged in neat racks alongside hammers and saws، اللي كانوا مرتبين، ranged يعني مرتبين، in neat racks. وقلنا كان في عنا synonyms هون اللي هي racks ومعناها رفوف، وتحت ذكرنا shelves وبرضه هي بتيجي بمعنى رفوف، تمام. بعد هيك برضه وصف لنا كمان انه كان في rows of tiny paint pots، كان في عنا صف من tiny، هون قلنا adjective ومعناها صغير جدا، very small، وقلنا paint pots اللي هي علب طلاء أو علب دهان، and varnish. Varnish احنا قلنا ال varnish اللي هو الملمع اللي بيستخدموه، دهان ملمع يستخدم بعد ما ندهن الخشب، بنحطه على الخشب حتى يعطي لمعة. Stood on narrow shelves، يعني هم موجودين على ايش؟ Narrow shelves، مصفوفين على narrow shelves يعني رفوف ضيقة، with fine, fine delicate, fine delicate adjectives, brushes، يعني مع فراشي شكلها جيد، وال soft, delicate, soft synonym لإلها ممكن استخدمه اللي هو soft، in long plastic boxes. بإيش؟ بعنا ب long adjective، plastic boxes هدول nouns، plastic noun و boxes noun، يعني بإيش؟ بصناديق بلاستيكية طويلة، and pots of screws and nails، وكان في عنا برضو علب محطوط فيها screws اللي هي ال screwdrivers المفك، وال screws اللي هي اللي طبعا البراغي، وال nails المسامير. بعد هيك ايش شو صار يعمل؟ صار يعمل لنا description for Mr. Duffy's glasses، وحكى انه were perched on the end of his nose، يعني كانت نازلة على نهاية أنف، قبل نهاية أنفه ل Mr. Duffy. وحكى لنا انه Mr. Duffy was frowning a little with an air of concentration، مش انه معصب، ولكن لما بكون انا مركز بشغلة، في عندي هيك concentration on something، بيكون في عندي هيك زي frowning، عبوس بسيط. بعدين احنا حكينا يا مس عن الاشياء التانية وما في داعي انه ارجع اعيده كلياته. رح نكمل اليوم ال paragraph اللي وراها، so please be attention with me, okay? Okay, so dears, now please open your pupils book. احنا هيك بنكون انهينا page 58 بالدرس السابق. In today's lesson we are going lesson sorry in today's lesson we are going to start with page 59 and we are going to explain the first paragraph on page 59. Okay, if you look to page 59, you will find that there is a picture, and there's a picture where is Mr. Duffy موجود فيها. طبعا الناس الموجودين فيها هو Mr. Duffy and George، وهي الأشياء اللي حكى لنا عنها جورج ووصف لنا إياها بال last paragraph. Okay, let's start reading. Okay, خلينا نبلش نقرأ. The most striking thing about Mr. Duffy، طبعا sorry, I don't have the recorder today، ما عندي المسجل لأنه ضل بالمدرسة وتم إعلان العطلة بعد ترويحتنا، فأنا I couldn't bring it with me. لو if I knew, I would bring it with me. Okay, طيب نيجي خلينا now I'm going to read it. It's gonna be from my side، بس يعني أنا رح أقرأ لكم إياه. طيب، the most striking thing about Mr. Duffy was that he was extremely tall. The second most striking thing was that he was extremely thin. This always surprised George, as he never came to the house without smelling something delicious cooking on the stove. He wondered how Mr. Duffy stayed so thin when so much tasty food was produced from Mrs. Duffy's kitchen. Mr. Duffy peered at George over the rims of his glasses. He had a large nose above pointed sorry, he had a large nose above a pointed chin and a broad forehead with thick dark eyebrows. His short graying hair stood straight up from his head. He seemed to George like a wise old bird, sharp-eyed and thoughtful. He always wore a long blue apron, which made him look even taller and thinner. In the pocket was a short pencil, with which he sharpened from time to time with a tiny penknife. Okay, so in this paragraph، في هاي الفقرة رح نلاحظ إنه في كتير description. There are so many descriptions. في عنا كتير description, but at the beginning there were some things which made يعني بنقدر نحكي كان في شوية شغلات which made George wondered why. يعني هذا اللي خلى جورج يتساءل ليش. طيب هذا الاشي، خلينا نطلع على ال first two lines. The most striking thing, the most striking thing، وننتبه لكلمة striking، يعني أكثر إشي كان غريب أو يثير الدهشة أو التعجب about Mr. Duffy، متعلق بالسيد Duffy، إنه he was extremely tall. Extremely tall، إيش يعني extremely tall؟ Extremely tall يعني طويل جدا. And the second، يعني مش بس one striking thing كان في عنده، مش إنه إشي واحد غريب أو عجيب عن Mr. Duffy، ولكن كان في عندي the second most striking thing was that he was extremely thin. إذا أنا عندي هون two adjectives لمين؟ ل Mr. Duffy. في two descriptions، في عندي وصفين، في two characteristics لل Mr. Duffy، اللي هو extremely tall and extremely thin. طبعا thin، sorry, extremely tall and extremely thin. وننتبه إنه thin و tall هدول adjectives، يعني هو كان طويل بشكل يعني كتير، وكان برضه نحيل جدا أو نحيف جدا. So لو سألت هون سؤال وحكيت لك what were the most striking things about Mr. Duffy؟ What were the most striking things؟ وننتبه لطريقة السؤال يا سابع، مو شرط إنه أنا أجيب لك السؤال أجي أحكي لك what was the first most striking thing about Mr. Duffy and what was the second striking thing about Mr. Duffy. ما في داعي انه انا ال repetition الزايد هذا، ولكن انا بقدر اسالك السؤال بطريقه انك تعطيني ال answer انت بال two answers باجابه واحده، in one answer. فبسالك انا: what were the most striking things؟ لاحظوا، جمعت، بدل thing things، وبدل was استخدمت were، لأنه أنا بدي أحكي لك what were the most striking things about Mr. Duffy. لما بدك تجاوبني ما بتقول لي was that he was extremely tall and was that he was extremely thin، لا، ولكن بتجاوب لي إنه that the most، أو بنقدر نحكي the most two striking things about Mr. Duffy that he was extremely tall and thin. ما في داعي أكرر كلمة extremely again, no need to repeat the same word. فهون to avoid repetition بجاوب he was extremely tall and thin، ما برجع بعيدها مرة تانية. لو هو كان بده يحكي لك إياها، بحكي لك there were two most striking things about Mr. Duffy, that he was extremely tall and thin، ولكن هو اختار انه يعطيك اياهم in separate sentences. تمام، اذا انتبهنا ل tall و thin وكلمة extremely اتكررت مرتين. لما بجاوب ما في داعي انه انا repeat it again. طيب، this always surprised George. ننتبه ايش هو اللي always. لو قلت لك what did always surprise George، ايش اللي فاجأ surprise George دايما؟ ايش اللي فاجأ جورج and why؟ شو السبب؟ تمام، طبعا اللي هو surprise وال striking thing، اللي surprised او surprise thing وال striking thing about Mr. Duffy، انه هو كان كتير thin، so much thin او extremely thin and tall. تمام، ليش هو متفاجئ surprise جورج؟ Because he has never أو he never came to the house without smelling something delicious cooking on the stove. تمام، طيب، إنه هو surprise George was surprised that Mr. Duffy was extremely tall and thin. Okay، لو سألتك what did always surprise George، بدك تجاوبني إنه، طبعا ترجع هي سؤال تاني، what always surprised George؟ What did always surprise George؟ شو اللي، أو ممكن أحكي لك what surprised or what always surprised George. ترى بصير أسأل أنا بال did، وبصير أنا ألغي ال did وأسأل بال verb two. وننتبه لهاي النقطة كمان. باجي بحكي لك what always surprised George، تيجي بتحكي لي إنه Mr. Duffy was extremely tall and thin. لو قلت لك why، بتحكي because يعني هو إنه هو has, he has or he never came to the house without smelling something delicious. طيب، لو تعمقنا أكثر بنلاقي شو حكى لنا هون. Delicious هون بتكون adjective، something delicious، يعني هو دايما عمره ما إجا على هذا البيت من دون ما يشم ريحة إشي لذيذ عم ينطهى أو ينطبخ on the stove، على الموقد، عم ينطبخ أو ينطهى على الموقف، sorry، الموقد. I'm so sorry. طيب، he wondered how Mr. Duffy stayed so thin when so much tasty food was produced from Mrs. Duffy. تمام، إذا ننتبه هون لشغلة كتير مهمة. He wondered، هون wondered verb two من الفعل wonder، يعني هو تساءل دوما إنه how Mr. Duffy stayed، بقي، so thin، نحيل جدا. تمام، إذا هو بيتساءل إنه كيف هو نحيل بالطريقة هاي when so much tasty food، tasty food adjective، طعام شهي أو يعني very delicious أو delicious food. بقدر أحكي بدل delicious بقدر أحكي tasty is another adjective. إنه when so much tasty food was produced، يعني كان يقدم من قبل Mrs. Duffy's kitchen، كان يطبخ أو يطهى أو يقدم من مطبخ مين؟ مطبخ Mrs. Duffy اللي هي زوجة Mr. Duffy. طب كيف هو very thin وأنا كل ما باجي على البيت بشم ريحة أكل كتير زاكي وأكل كتير طيب ومذاقه شهي جدا؟ نيجي نكمل هلا. إذا هون كان لحد هون هو بتساءل عن two characteristics of Mr. Duffy. هو هون بس تساءل عن صفتين موجودين في ال appearance of Mrs. Duffy، اللي هم إنه very tall أو extremely tall and thin. حلو؟ Let's continue. Mr. Duffy peered at، وننتبه ل peered at، يعني لما بقول لك peered at لو كنتوا in front of me، يعني قدامي بالصف، كان ورجيتك، ولكن هو بمعنى كيف لما بتطلع على حدا هيك بتمعن بتطلع فيه. Peered at George over the rims of his glasses. Rims of his glasses يعني اطلع على جورج مش بنظارته، مش هو لابس نظارة. احنا اذا بتتذكروا، if you remember, I told you that he wore glasses، كان لابس نظارات، تمام؟ ولكن هون يا مس بدك تنتبه انه هو لما حكى لنا Mr. Duffy peered at George over the rims of his glasses، تمام؟ اذا هون هو peered at، نظر لجورج over the rims، يعني من فوق ايش؟ من فوق اطارات نظارته او نظاراته، من فوق اطارات النظارات. بتعرفوا النظارة بيكون في إلها اطارات للعدستين الموجودة فيها. He had، هلا هون شو بده يعطينا؟ بده يعطينا descriptions. Descriptions لمين في هاي ال paragraph؟ رح تكون ل Mr. Duffy. شوفوا، اعطانا two characteristics at the beginning، اللي هي كانت اللهم صل على سيدنا محمد، tall و thin. هلا رح يكمل لنا ال appearance of Mr. Duffy، بده يوصف لنا Mr. Duffy، Mr. Duffy رح يوصف لنا اياه ورح يعطينا Mr. Duffy's characteristics. Okay، characteristics، descriptions، نفس المبدأ اللي هي صفات ومواصفات. Okay, let's continue. He had a large nose. Sorry for this. He had a large nose above a pointed chin. ننتبه، large nose, this is adjective. إذا أنا عندي هون adjective large. Just a sec. Okay, let's continue يا شباب ويا صبايا. إذا مرة تانية خلينا نرجع هون، نيجي قلنا في هون بدنا نبلش نحكي عن ال descriptions. شايفينهم هدول ال lines؟ 1 2 3 4 lines. We are going to talk about the descriptions or the characteristics, other characteristics of Mr. Duffy. لو أنا سألتك سؤال what are the characteristics of Mr. Duffy، أكيد رح تذكر لي كمان tall أو thin وتكمل ال characteristics اللي أنا رح أحكيهم هلأ. إذا إحنا حكينا he had a large nose. ننتبه، إذا هو عنده large nose. Large طبعا هاي adjective ومعناها إيش؟ طويل، كبير. أنفه ل Mr. Duffy كبير. إذا عندنا هون adjective noun، a large nose، أنف كبير. Above، above فوق، طبعا this is a preposition، يعني فوق إيش بيجي؟ فوق اللي هي pointed chin. Pointed chin يعني ذقن محددة، ذقن محددة. إذا pointed chin معناها ذقن محددة. بتمنى يا سابع إنه تكونوا hold your pens and write down everything that I'm talking about، وعم تكتبوا كل شيء عم بحكيه. إذا أول character، two characteristics اللي حكى لنا عنهم، large nose، أنف كبير، above pointed chin، إذا عنده لحية محددة مثل ما إحنا شفنا بالصورة، هي بتيجي هيك محددة مثل المثلث. بعدين حكى لنا a broad forehead، وننتبه هون ل a broad forehead اللي هو جبين عريض. ولاحظوا يا سابع إنه لما أنا بدي أعطي descriptions أو characteristics لل person بستخدم دايما adjectives و nouns، adjectives و nouns. Okay، فأنا هون عندي adjective، noun، adjective، noun، adjective، noun. بكل شغلة في عندي اسم الإشي اللي أنا بوصفه. فهو حكى لي عنده large nose، أنف كبير، حكى لي عنده pointed chin، pointed chin يعني لحية محددة، اللي هي ذقن محددة. حكى لي عندي a broad forehead. A broad forehead يعني جبينه عريض، with إيش؟ With thick dark eyebrows. انتبهوا هون، thick و dark adjectives، هدول التنتين adjectives لإيش؟ بوصفوا لي ال eyebrows اللي هي الحواجب. إذا هو عنده حواجب غامقة وعريضة. إذا لو بدي أجي أحكي عن ال two adjectives here، برضو بقدر أستخدم before a noun two adjectives. فأنا بحكي thick و dark eyebrows، يعني عندي هون thick عريض أو خميل، تمام؟ Thick، sorry، معناها خميل، و dark غامق، يعني أو ممكن يكونوا حواجبه سود وغامقين وخمال، تمام؟ إذا eyebrows هو ال noun اللي أخذت له إيش أنا؟ ال descriptions الآتية، لما أنا قلت عنه thick وإيش حكيت عنه؟ Thick and dark. هذا كان إيش؟ Description لإيش؟ لل eyebrows اللي هي للحواجب. طيب، بعد هيك حكى لنا his. ننتبه على الضمير his، على مين بيعود؟ ال he، ال his هاي كلها بتعود على مين؟ بتعود على Mr. Duffy، بتعود على Mr. Duffy، تمام؟ إذا his short, short adjective, graying adjective. إذا هون شعره، hair، شعره الرمادي القصير stood straight up from his head، يعني زي كأنه واقف وقوف من راسه، شايفين؟ يعني لأعلى راسه، اللي هي straight up أعلى، و from his head من رأسه، كأنه نابت، sorry. إذا حكينا إنه stood straight up from his head، يعني إنه ال graying hair وال short graying hair، عنده شعر قصير رمادي، شو ماله؟ أو لونه سكني بيكون. Stood straight up from his head يعني طالع لفوق من رأسه مباشرة، كأنه نابغ من رأسه مباشرة. طيب، he seemed، he seemed، لو سألتك هي على مين بتعود؟ على Mr. Duffy. لو قلت لك what did Mr. Duffy seem to George، تمام؟ بال characteristics اللي اعطانا اياها، الاشكال، انه عنده، كان عنده a broad forehead، pointed chin، و large nose، وعنده thick dark eyebrow، و short graying hair، seemed to George إيش؟ Like a wise old bird. وننتبه، wise adjective و old adjective، وهم وصفوا إيش؟ ال bird. إذا هو يبدو لجورج كطائر حكيم وكبير في العمر، طائر حكيم وكبير في العمر. Sharp eyed ثاقب النظر، sharp eyed معناها ثاقب النظر، يعني عنده نظرة حادة، عنده نظرة جيدة. وعندنا طبعا هون thoughtful. Thoughtful يا مس بمعنى إيش؟ اللي هو عميق التفكير، عميق التفكير، تمام؟ إذا هاي ال characteristics اللي graying hair، ال short graying hair، وال broad forehead، خلت Mr. Duffy seem to George like إيش؟ Like wise old bird, sharp eyed and thoughtful. كطائر إيش ماله؟ كبير وحكيم بنظرة عميقة أو ثاقب النظر وعميق التفكير، عنده تفكير عميق، he wise، صح ولا لا؟ تمام. He always wore، شوفوا برضه he هون بتعود على Mr. Duffy برضه، sorry، هون Mrs. Duffy، sorry، ولكن هي بتعود هاي على مين؟ على Mr. Duffy مرة تانية، okay؟ طيب، إذا he هون بتعود على مين؟ بتعود على Mr. Duffy، شايفينه؟ Mr. Duffy he always wore، دائما بيرتدي إيش؟ دائما Mr. Duffy بيرتدي a long blue apron. Apron اللي هو مئزر، تمام؟ إذا دائما Mr. Duffy بيرتدي a long blue apron. وننتبه إنه long blue هدول برضو adjectives. احنا قلنا عن ال colors، ما بعرف يمكن مر عليكم، إنه ال colors sometimes بيجي as a noun إذا بدي أذكر ال color لحاله، ولكن لما بحطه مع إشي معين، مع ال apron، مع ال car، مع الكذا، هو بتحول لإيش؟ ل adjective. فأنا عندي long adjective و blue adjective، which made him، اللي خلته look even taller. بتتذكروا احنا في البداية حكالنا من ال characteristics تبعت مستر دافي انه هو tall، تمام، and thin. فهذا ال apron بخلي مستر دافي look even taller، يعني أطول، و thinner، thinner اللي هو طبعا إيش؟ أنحف. وننتبه لل taller و thinner اللي هي هاي comparative adjective، comparative adjective. okay، نيجي هون شو بيحكي لنا بعدين؟ In the pocket. ال pocket على مين بيعود؟ على ال apron. يعني هلا في pocket of the apron was a short pencil، كان في قلم قصير. وننتبه short برضو adjective، pencil قلم قصير، تمام. Which he، he مين هو ال he؟ برضو مستر دافي. Sharpened يعني بيبري أو بحطه from time to time، from time to time من وقت إلى آخر، with a tiny pen knife، tiny pen knife. بإيش؟ Tiny برضو انذكرت كمان مرة، very small. Pen knife بمبراة قصيرة أو بسكينة قصيرة جدا، خاصة بتكون للي بيشتغلوا بالخشب وما خشب، تمام. برضو يا سابع، أنا يمكن سبق وقلت لكم حلوة فكرة مثلا إنه نحط عنا dictionary، وإذا بدنا نتدرب or practice to speak the language، إذا حابين نتدرب ونتحدث اللغة، مش بس إنه أنا أحفظ كلمة بكلمة أو معنى الكلمة، ولكن حلو إنه مثلا آخذ أنا phrases، جمل قصيرة أو مصطلحات قصيرة وأحفظها. مثلا بقدر أحكي extremely tall، extremely thin، بدل لو حطيناهم بال dictionary وحطينا المعنى بالعربي مثل ما أنا ذكرت قبل. مثلا ممكن نحكي delicious cooking يعني طبيخ زاكي، smelling يعني smelling something delicious cooking مع بعض ال sentence هاي on the stove. ممكن كمان نحكي large nose، pointed chin، a broad forehead، شايفينهم هدول، thick dark eyebrow. هلا ممكن احكي short graying hair، ماشي، straight up، stood straight up، straight up، sorry. وممكن نحكي كمان برضه هون wise old bird، sharp eyed، نحفظهم، thoughtful، شايفينهم. Long blue apron made him look even taller and thinner. In the pocket was short pencil، تمام، sharpened يعني يبرى أو ينحت from time to time. حلو برضو نحفظ from time to time من وقت إلى آخر. Okay يا حلوين، so in next lesson إن شاء الله we are going to continue the last paragraph. Okay، رح نكمل آخر paragraph، ماشي، وإن شاء الله بعديها رح أرسل لكم ورقة PDF بتحتوي على الأسئلة المطلوبة عن الدرس، رح تحلوها وتبعتوا لي إياها، وبنكتبها على دفترنا وبنحلها، وإن شاء الله بترسلوا لي إياها. At the end of the video, please don't forget to subscribe and share in order to get everything new in my channel. Press the bell icon, okay، حتى تحصل على كل شيء جديد اكبس على زر الجرس. يعطيكم العافية يا سابع. Thank you so much for being good listeners. Bye bye.